Warida no nipam na kanyeswa umlivu-livu no chiri-chiring na. Rakwa vatvatakam yapat ni kasikatlo. Ikalimman na ruwam upanyirsingan no mapatanatan ng sunakam na siya matadutwa. Mingaran so Ananiya. Kano arwa kamanrarakana kano mingaran si Tertulo. Ama pacici. Animaido kaisadiya. Akang idado kabtekan dapan yirsingan na mingaran so Felix. Aman sinukaratan ni Paulo. Karawanam pubutan da si Paulo do pacicicya na kapansinan no aruwa karatan na ni Paulo ni Tertulo. Manirangam mo Felix apan yirsingan. Limuranam yakati mata nga yami mong nyaman. Amuriwo naman ikapi yado kimimini naman. Jaro yapi yavari mo do kimimini naman. So naman sarayan no karilawan mo nyaman. Yabu yamasalita kuisa nga mo. Amamiringan mo pa aling da chiring naman. Naman katanungan si Paulo nayapuan no ipibunag no tao duyutay. Do pitsa mau tawan na. Papanyirsingan da no tawa. Yaumano yung Diyeswa tao do nasala. Iyaranam ni manaraso bekena tao duyutaya sumdep do rakwa panaralayan. Amuriwo naman nirakpan siya. Naknak man naman wukap naman suyuawalam naman na uyan naman niya. Minakararat na dyaman no panyirsingan no itay sanga. May ngaran si Disiya. Nanipansiya min ni Disiya. Ukangi namin ni Paulo jimu. Si pacicin mo utawi tom. Tumunatan ngiw pipi pa ngayon no nirakpan namin siya. Umachikaw pra na jira tao duyo tayam. Mamimi sira amiragirat si Paulo. Tudamat siya nungiw ni pansina ni Tertulo. No kanunangam ni piyana ni Felix si Paulo mansino kanuingan na. Manyiring si Paulo ku katan nga ni mua yara na may yawawa na ya tumalamurong no pungso taya. Amuriw ko sa rayan ni mua patisir-sir nga na yaman sino kabuno karatan ko. Jabu mo kaji makatan ngando minawari kuno kangi ku minorido elo salanga. Jabu kanyi makacita dadya kendo rakwa panaralayana machingasangas dugar watawa. Jabu kanyi makacita dadya kena ni mapivu nagsutaw do pini nuriana kado raragana. So na ikabuno yung kadno dairaw jaken. Amiyas sa kavari pau kujinay wajimu. Urian nam kuano inganu dairaralino ini na po naman. Kuano inganu iwawalam ni Moise. Akano ni watwat kanda no panuinuiwan na suchirising niya mataduto. So na ikano yung no kukawapso yari pancha maalasa na nawo. Kuwak man siraya umano yung do kipirwada mabino ni mga kuwak na tao. Tanamaragita tanayapya subariya tawam tusiramiya ngangiya mirwa mabyi. Ambrewo kuy kakdekdenga magapso apiya varido tangayin niya matadutoa kadu tangayin no tao. Kaya namiya wawano kunikarwan do Yerusalem. Hamu kunipi sinaulya mangido Yerusalem kuyang iwukingking danu akma kuy kaktudo sinaya dai sidong su tao do Yerusalem. Sunyang ikupado rakwa panaralayana maapatanang su nakimkusya mataduto. Mati kakwa maapsiwa walam namanam ni macita dayaken no tao do rakwa panaralayan. Amabutawa ni pivunagko. No kanangam amyen dudang sutaw do yutaya apo do yasiya. Inawino siramyen dudya aman sino karatanku.
Ami pancida palanu yamienja apan panyisingnu kukaratan. Ani mamiring da ciring kudu rakwa piki kay gendu Yerusalem. Kunak-nak menam yak miyasa dapat ciwiyen jaken. Domina kapanci kuno kanu yung kudu kaipiruanu ni mawakwa katawa mabi. Si Felice anam katengan na uvari danu amrali ni Yesu. Amuri uji na nyimiyaira na sutawa miririyak. Maniring do mga miring atawam nanalawan tapa upan nirsingan nuitay sanga mingaran so disiya akapachicikun na jibu. Karawanam ipancinawitai sanga amrat di Paulo. Akapiada su kagagan na tumarugunya. Sujida nyembau di pasyanu kanang. Kadadayan na suara ruam may sira Felice. Akan umabakas na ataw duyutay. Ami ngaran so to sila. Aumrara si Paulo amancinu pipi pangayan nanu kanu yung na Diyos Kristo. Karawanam ununungan na ni Paulo jira. Amiya bendubagiu kapiano icicirawata umurat dunu da mangido ikaratengnu ararunanu ipikapia pinpin na sutaunya matadutu. Mamiring na urinyi Felisam manyakira na ununid na. Maniring di Paulom angira na. Nipanchikoy mo mayika. Upan siya nanukman sangam kakreben na si Paulo amantan niya sunyarpi. Amuriwi kasangib na amrara si Paulo. Maratang ukadwa kawanam palitan na si Felice numingaran so Potyo, Phase 2, ami panyusingan. Ami kungudo kakreben na ni Felice kagludan niya no tao duyotay. Amuri uji na ni pasawi si Paulo do pamamtengan.